Ice cream po tutol mo? Tadabla? Hmm? Nagbasi isda to sulod ya? Hindi, nami to. Si nanay. Tol? May pods ka to? Way kwarta? Gutom-gutom, no? Way gani kwarta? Way nagbakal be? Pods ka siguro sa balay, no? Pods? Ice cream po tutol mo? Tadabla? Hmm? Nagbasi isda to sulod ya? Hindi, nami to. Marang bago to mga bakal? nanay daan niya, butang sa rep. Di mo ice cream, gili isda. Tutol, nami to. Di, katabi. Ano daw ba yan? Dukol, gold pa tabla mo? Naton na ka. Sige. Damahan mo kung di ice cream, ha? Uy. Ha? Buko salado? Bukas na gabi ba? Sibi tol? Ay, sibi? Ice cream na? Panigil. Gago, Batman man eh, gago. Ano si nanay? Oy, kapad! Gago. Naglupad siya, no? Uy na. Tol. Ice cream. Ice cream. Panigil.